Abale ndi alongo, programu ija tsopano tayamba imene tikuitchula kuti Tiyende Limodzi. Monga ndinafotokozera nthawi ija mmene timayamba programu ino, Tiyende Limodzi ni munthu umene tikugwiritsa ntchito monga timaona m'malemba oyera kuti Ambuye Yesu adayenda pamodzi ndi ophunzira ake. Ifenso ngati Archdiocese tiyende limodzi tione kuti kodi Mulungu akutiuza chiyani kutsogolo kuno. Ndiye programu yathu iyi ndi imeneyi, tiyamba ndi miti osiyanasiyana zochitika mu Archdiocese yathu komanso ndi zokhudzana ndi mpingo wathu wa Katolika. Abale ndi alongo, ndimafuna kuti mutu wathu wa lero woyambirira tione limodzi Mbiri Yathu ngati Archdiocese ya Lilongwe tikuchokera kuti. Tikaona Mbiri Yathu tikuona kuti chama kalekale ndithu chama 1897 kunali mamishonari amene anafika kuno amene amazungulira dera linoli. Ndikati dera lino ndi limene nthawi imene amatchula kuti Vicariate of Nyasa. Derali linali mbali imodzi imene ili Malawi, komanso maiko amene atizungulira anali ndithu Vicariate imeneyi. Abale athu a missionarywa chipani cha White Fathers pambuyo pakenso tikamafika chama 1901 kunabwera mamishonari a Montfort amofolo amene adakhazikikaso Malawi muno. Chaka chino tikukondwera ndithu jubilee yayikulu kwa basi ya kubwera kwa chikhristu Malawi muno. Pa nthawi imeneyo anafikanso abale athu a chipani cha mofolo. Ndiye tsopano chipani cha diocese kuti zitchedwa diocese inali dera limene lidagawidwa kuchotsedwa pa mkati mwa imene Vicariate of Nyasa 1959. Apa panali pa 25 April ndi pamene tsopano dera linoli lidasanduka Lilongwe diocese. Adalamula ndi apapa nthawi imeneyo mudza kuti diocese kuti yambike imachita kulengezedwa kuchokera kwa apapa uko ku Roma ku Vatican, ndi adalengeza chaka cha 2011 ndi pamene sono diocese ija idasanduka Archdiocese. Ndi fotokozera pang'ono tikati Archdiocese imatanthauza chani, kuti tidziwe tikamati Archdiocese ya Lilongwe kuti tikukamba zotani. Abale ndi alongo, ndimati ndifotokoze pang'ono liwiri timati Archdiocese. Timadziwa kuti kuli diocese komanso kuli Archdiocese. Lilongwe Archdiocese pakali panopa tikudziwa kuti muli ndi dera tikatsata malamulo a mpingo pamakhala ma diocese amene apapa anagamula kuti akhale pamodzi mwa ubale mu dera lawo. Ndiye Malawi muno ndi dera la Blantyre kumene kuli ma diocese a Chikwawa, Blantyre, Zomba ndi Mangochi. Ifeyo kunoku mbali yakuno ya ku Malawi pali ma diocese a Lilongwe, Dedza, Mzuzu ndi Karonga. Ilinso ndi banja lina limene mpingo udapempha kuti tikhale pamodzi tizilumikizana. Pamwamba pa mabanja amenewa tili ndi bungwe la maepiskopi onse, mabishop onse Malawi muno pakali panopa ndi Malawi Conference of Catholic Bishops. Bungwe la maepiskopi Malawi muno limene machudwa kuti MCCB. Ndiye funso limabwera loti kodi akati archbishop ndiye kuti ndi ndani? Ndi bishop monga mabishop onse. Polandira tikamadzozera kukhala episkopi timalandira uepiskopi umodzi umene timatumikira mpingo motumidwa ndi apapa. Ndiye pakakhala kuti pali dera la madiocese monga ananeneramo, mmodzi mwa mabishopu adera limene lili amapatsidwa utumiki umenewu. Amapatsidwa utumiki umene oti atumikire kulumikiza kubweretsa umodzi pakati pa madiocese adera limenelo, amene amatchedwa kuti archbishop. Sizitanthauza kuti archbishop ndiye amayendesa madiocese onse adera lake ayi.
bishop aliyense ali ndi dera lake ndiponso ali ndi mphamvu zimene anapatsidwa kuyendesa dera lakelo, diocese yake. Koma kubweretsa ubale oti umodzi wa mpingo, archbishop amayenera kuti aziyesetsa ndithu kuwalumikiza pamodzi maepiskopi amene adera limenelo kuti mpingo upite patsogolo. Uwu ndingane kuti ndi utsogoleri kapena kuti utumiki umene timaulandira modzichepetsa kuti tibweretse umodzi pakati pa maepiskopi adera limenelo. Ndiye ameneyo amatchedwa archbishop, ndiye amavala monga pa nsembe ya misa chovala chimene timatchula kuti pallium, chimene amavala ngati utumiki, ngati mbusa pakati pa maepiskopi anzake. Ndiye diocese imene kuchokera archbishop imatchulidwa kukhala Arkidayosizi. Ndiye nangofuna kuti ndifotokoze pang'ono za Arkidayosizi ya Lilongwe. Ndibwerezenso kuti tikuchoka kutali 1897 amishonari anayamba kuno kubweretsa chikhristu, ngakhale kuti nthawi imene kunalibeko madiocese kapena kuna kuti mpingo sunakhazikike. Mukudziwa nokha kuti chiyambi cha mpingo m'mayi muno chinali ndi mavuto ake. Ansembe wayambirira adayesetsa kuti ayambitse chikhristu, anayambira kumangochi amati kumponda, timati kumponda, ena amati kumpondasi. Kumenekoko kumapeto kwa ma 18 chakuti sizinayende, ndi anachoka nkusamuka. Pambuyo pake kunabwera ansembe achipani cha mofolo, ndipo pamodzi ansembe achipani cha White Fathers ndi achipani cha mofolo ndi amene anakhazikitsa mpingo wa kunoku, mpingo wa chikatolika kumalawi kuno. Zipani zinaso zinabwera kudzathandizira pambuyo pake. Izi zitiziona kutsogolo kuno kuti kodi mu Arkidayosizi ya Lilongwe muli zipani zingati. Programu ikubwerayi ndizakufotokozerani kuti kodi mukamaona ansembe, masistere, mabrother, timatchula kuti zipani za mu mpingo, osati zipani za ndale. Zipani za mu mpingo za anthu azibambo ndi azimayi amene ali odzipereka, operekedwa mwa njira yapadera kuti atumike Mulungu kudzera m'malumbiro awo. Amene wawa tinawo ambiri kunoku ku Arkidayosizi ya Lilongwe. Ndiye ndangofuna kuti ndikambepo chifukwa choyambirira anzathu achipani cha White Fathers amofoloso ndi amene anayambitsa ndithu mpingo kuno. Koma pambuyo pake tinalandira zipani za mbiri zimene tsopano chilichonse chikugwira ntchito, masistere, ansembe, kufalitsa uthenga wabwino, kukhazikitsa. Ndisayiwalenso kuti kuyambira pachiyambi akhristu eni ake nawonso anakhazikitsa mpingo kumalawi kuno. Tizayonanso nkhani imeneyo kuti kodi si ansembe okha kapena masistere okha kapena mabrother anabweretsa chikhristu kuno. Panalinso akhristu eni ake amene anabweranso kujoyina nawo kuti zinthu ziyende. Ndiye nangofuna kuti tione mbiri yathu imeneyo, kuti kodi tikuchokera kuti komanso tikupita kuti. Tiyendere limodzi koma tizidziwa kuti tili kuti kunoku tikupanga chiyani. Sinangofunanso kuonjeza kuti kodi ku Arkidayosizi ya Lilongwe kuli akhristu angati, tilipo angati. Tikaona malingana ndi dera limene ndanena lija ndi dera kumene kuli anthu ambiri, ndiye tisadabwe kuti akhristu akatolikanso ndi ambiri. Tili ndi manambala amene pakali panopa akutuluka. Tikumva za akhristu pafupi 1.8 million, koma ena akumati ayi mwinanso tapyola pamenepo. Ine ndamvapo ena kuna kuti yayi tiyenakha kuti afika 2 million, koma titenge 1.8 million mwina ngati poyambira mmene tili tsopano. Chifukwa chani tsopano mwina tione kuti tikutsekula maparishi chifukwa chani? Mwaona nokha kuti anthu tilipo ambiri akhristu. Parishi masiku ano anthu afuna azikhala nayo pafupi. Kale lija timatha kunyamuka kupita ku parishi 10 kilometers tikuyenda, koma masiku ano mukudziwa kuti anthu amafuna zinthu zikhale pafupi. Chifukwa chani? Pali mwayi woti munthu parishi kakha kutali sungalandire masakramenti ena. Tipereke chitsanzo, munthu adwala tiye ndikayitane wansembe ali kutali. Ndiye izi maparishi akamatsekulidwa tikutsekula kuti anthu ayandikane ndi Ambuye Yesu amene akupezeka masakramenti ndi moyo wa mpingo. Ndiye tithokoze Mulungu kuti pali panopa tili ndi maparishi tsopano 51
posachedwa pa timvanso kuti tafika pa 52. Namba izikulirakulira chifukwa choti ndizotero ndizosowekera kutero anthu akumane ndi Ambuye Yesu akumane nawo pafupi. Ndiye nangofuna kuti tigawane pa nkhani imeneyi ya moyo wathu wa muno mwa Archdiocese. Tiyende limodzi. Tikaona chisankho cha mabishop kuti munthu amasankhidwa kukhala bwanji bishop. Tiyambe pamenepa. Amene amasankha kuti munthu akhale bishop ndi apapa. Akaunika kuona kuti kodi diocese kusowa mtsogoleri pakati pa nsembe amasankhapo mmodzi amene amalandira uepiskopi. Ndiye titenge maziko ake omwewo. Amayang'ananso apapa pakati pa mabishopu. Mabishopu mudzoti pali mabishopu uepiskopi ndi umodzi. Koma mabishopu amakhala muutumiki wosiyanasiyana. Amene ali mabishopu athandizi amatchedwa kuti auxiliary bishop, ni maepiskopi ndithu amene akuthandiza mabishopu amene akuyendetsa diocese. Pali mabishopu ena amene amakhala kuti akuyendetsa madiocese iso. Ndiye ngati ku archdiocese inake kukusowekapo kuti kulibeko bishop kulibeko archbishop. Ndiye apapa amayang'ana mdziko limenelo kumene kuli archdiocese imeneyo, ndipo amasankha mmodzi mwa maepiskopi ndi kumuwuza kuti iweyo ukhala archbishop. Amatha kuchokera diocese iliyonse. Ndiye akasankhidwa chonchija kuti mukatumikire uku ngati archbishop, pali mwambo wapadera umene umachitika. Mwambo umenewu ndi umene amavekedwa chovala chimene chimatchulidwa kuti palium. Ndi chovala choyera chimene chimakhala pa nkhosi mwa bishop akamachita misa, ndipo chimakhala ndi timitanda. Chimenecho chinakonzedwa ndi ubweya wa nkhosa. Nkhosa zija bweya wake uja. Pali ansembe amene amachita mapemphero obindikira amene amapanga zimenezi. Ndi chimayimira mbusa wankulu. Kuna kuti ngati uli archiepiscopi, iwe ndiwe mbusa osamalira nkhosa dera limenelo limene limachedwa kuti dera la mpingo la mpingo pa Chigerezi timati ecclesiastical province. Ndiye zinthu ziwiri zimenezi, kusankha kwa papa, kusankha bishop wina aliyense kuti akakhale ku diocese, ku archdiocese, kumamusandutsa iye uja kukhala archbishop. Komanso pamakhala mwambo wapadera umene amavekedwa chovala chimenechi chimene chimatchulidwa kuti palium. Ndionjeze chinthu chimodzi. Chovala chimenechi archbishop samavala kudera lina. Ndipereke chitsanzo kuti kunoku tini madiocese Karonga, ya Lilongwe, Dedza, Nzuzu ndi Karonga. Archbishop wa Lilongwe atha kuvala chovala chimenechi pa misa ku madiocese amene ndatchulawa. Koma akapita kudera lina monga ku Blantyre Archdiocese kumene kuli madiocese ena Chikwawa, Blantyre, Zomba ndi Mangochi, sangavale chimenechi kumeneko. Archbishop akumeneko ndi amene ayenera kuvala chovala chake cha palium kumeneko. Fandi tikanda kuti ndi mtsogoleri wa dera limenelo. Ndi mwachidule tingatero. Panalibe kuchedwa kulikonse. Zimene zimachitika nzakuti papa akalengeza kuti bishop wakutulawo kuti ndi archbishop, pamakhala mwambo umene umachitika ku Roma, ndipo mwambo umatenga kanthawi. Ndikumbuka nthawi imene ndinakhala ndithu pafupi chaka. Ndiye ndinayinira maepiskopi onse kupita ku Roma. Apapa Francisco pa mwambo wapadera anapereka chovala chija, koma ananena kuti chovala ichi chinthawi ulendo uno tikupatsani, koma mukavekedwa ku archdiocese yanu. Chifukwa tinabwera nacho chovala chija koma sinimavala
chifukwa nduna ya apapa ndimene nisono inapemphedwa ndi apapa kuti andiveke kuno kuchovala chija. Ndiye nchifukwa panali ngati kanthawi na funso limene mwafunsa kuti nali ndi mpata kuti nditha kukayendera kukacheza ku madayosisi kwina ngati archbishop kwambiri panalibe vuto lililonse chifukwa kulengeza kwa kumene kuti munthu ukhala archbishop kumayambira pamene papa walengeza. Ndi akalengeza kuti uyu ndi archbishop zambika titero chovala chija chimakhala ngati kusopano apapa kutsimikiza kuti sijanane nazi ndizona ndithu munthu uyu ndi archbishop wanu. Ndiye panalibe vuto ndaonanso kuti chaka chino pali kusintha pang'ono. Apapa leo tsopano akuperekeratu chovala chija okha, ndiye amene asankhidwa chaka chathachi kukhala ma archbishop atapita ku Roma anakavekera zonse komweko. Pa nthawi ya Papa Francisco anangodalitsa chovala chija kumana atiuza kuti mukalandira kuti kuma Archdiocese kwanu. Ndiye nkhani yake inali yotero. Zimachitika chaka chino chaka chatha ndikupatseni chitsanzo chimodzi. Pali wansembe wina ake amene anali mkulu wa chipani cha Mpingo wansembe kuitale. Ndiye atapuma pa kutsogolera chipani chija anapita ku parish, amakhala ku parish ndithu kumatumikira sanalinso mfumu ya apapa leo chaka chatha anamusankha kukhala archbishop. Ali ndi archbishop wa archdiocese ya Pisa kuja ni ku Italy, amene mungathe kupita kumene koko Archdiocese of Pisa mukaona kuti kumene kuli Archbishop Saverio. Ndiye ndizotheka chifukwa mphamvu zimenezo apapa ali nazo ndizimatheka kuti kumtenga munthu wansembe mwina ndingati kuti straight kukhala archbishop. Ndi archbishop ndithu sikuti paliso kulakwika ya ngakhale sikuti zimachitika kawiri koma zimachitika. So tathokoza kwambiri kuti tinali limodzi kwa ife amene takhala limodzi mpulogalamu ino. Taona zinthu zingapo zokhuza na mpingo. Taonapo Archdiocese yathu mbiri yake, komanso taonanso kuti kodi zina ndi zina zimakhala bwanji mu Archdiocese. Ndiye ndikuthokoza kwambiri kuti tinali limodzi cholinga cha programu yathu tifuna kuti chambira tidziwe mpingo wathu ndotani, komanso tikonde Ambuye Yesu ndi mpingo wake. Chachikulu chimenecho tikonde Ambuye Yesu ndi mpingo wake. Ndiponso tisaiwale kuti timafunanso kuti tizikumbutsana kawiri kuti tonse ndife ana amodzi tikuyendera limodzi. Ndiye zikomo kwambiri programu yathu tayendera limodzi zikomo.